Анастасиа Бадиаԥҳа 5 шықәса лхыҵуеит. Ахәыҷы ахәмарра ала ахҿыхра бзиа илбоит, аха лхала аӡәы ицхыраарада дызныҟәаӡом, лыбӷа дазынкылом. Шықәсык инеиҳауп ахәыҷы уахынла дызмыцәоижьҭеи, аепилептика лымоуп. Аҳақьымцәа излашьақәдырӷәӷәаз ала, уи лхы иамоу ачыра гәаҩа киста ҳәа изышьҭоу иахҟьоит. Анастасиа лан агәыҳалалратә фонд «Ашана» раԥхьаӡа акәны дадҵаалеит 2019 шықәсазы. Уаанӡа ахәыҷы лҭаацәа рымчала ахәышәтәра дахрыжьуан, аха ахәыҷы илҭахын ахәышәтәра ҷыда, уи аҭаацәа рымч ақәхомызт. Афонд ацхыраарала лара Москваҟа дышьҭын. Раԥхьаӡа акәны данаҳашьҭы 2019 шықәса азыҳәан, уаанӡа афонд иамаз арезерв аҟынтәи аԥара ҭаҳган, аԥара аизгара мырҵыкәа дыхәшәтәхеит ахәыҷы, иахәҭаз зегьы лоуит, аха ари зныкала иузыхәышәтәуа акәӡам ачымазара, убри азыҳәан иаҭахуп шықәсык, ҩышықәса иалагӡаны еиҭа ахәышәтәра. Аӡӷаб дызхысыз ахәышәтәра лгәабзиара акыр иазеиӷьхеит. Уажәы лара ахәышәтәра аҩбатәи акурс дахысроуп Москва агәабзиарахьчара адепартамент аҟны иҟоу ахәыҷтәы психоневрологиа анаука-практикатә центр аҿы. Уи азы агәыҳалалратә фонд «Ашана» ихацнаркуеит аԥара аизгара. Уажәазы ари ҩынтәноуп ҳара иҳашьҭоижьҭеи Москваҟа. Уаҟа иахәҭоу зегьы ацхыраара лара илыҭахоит, ҳаргьы ҳгәы иаанагоит аамҭа иалагӡаны. Уажәы иаҭахуп 204 000 мааҭ изгатәуп, ҳгәы иаанагоит аамҭа маҷ иалагӡаны аԥара зегьы изгахоит ҳәа, ахәыҷы иахәҭоу ахәшәтәра зегьы лыҭахоит ҳәа. Ари аӡӷаб хәыҷы лаԥхьаҟа еизаҳгоз аԥара, уи зегьы еизгоуп, аха ахәшәтәратә ҩны «Позитив» иахәҭаз аԥара зегьы ииргахьеит. Аҷкәын Шабаҭ Голанӡиа уажәазы аԥара зегьы иахәҭоу ииргахьеит, ҳара ҳфонд ихыԥхьаӡалоуп, ҳаргьы ахәшәтәырҭахь иҳашьҭоит аԥара, нас Шабаҭ ахәшәтәра дахысуеит. Анастасиа хәыҷы ацхыраара лҭахуп аԥсҭазаара наӡа лоуразы. Агәыӷра ыҟоуп, ҳаидгыланы Анастасиа лыхәышәтәразы иҳалшо ҟаҳҵар, лгәабзиара шеиӷьхо азы. Ацхыраара лызҭар зҭаху зегьы иаашәышьҭ «Ажәа Добро» абри аҭел аномер ала: 50-50, мамзаргьы шәадҵаал афонд «Ашана». Шьазина Ханагәоуԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.